Hais nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom me niam tsev thiab kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau sab tim tod no na yom. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua. Tau ntau ntau hnub thiab ntau ntau hli kawg nkaus li lawm kuv los nyob rau tom kuv cov dab laug thiab kuv cov neej tsa no ces kuv tsis muaj mam li ces kuv los saib tsis tau tiv tov li, tab sis nyob rau nag hmo thiab los rau hnub hmo kuv tau pom kuv nrov nrov kawg nkaus thiab kuv tau tshwm ntau ntau kawg nkaus nyob rau saum tiv tov no thiab. Tsis hais yog kuv xwb, nyob rau kuv ntawm kuv tus txiv tsev thiab nrog rau ntawm kuv tus txiv tsev tus hluas nkauj no mas yom, nyob rau ntawm tus pog, kuv muab hu ncaj ncaj hais tias nyob rau ntawm tus pog niam ntiav no mas, ces kuv qhia rau nej hais tias nag hmo kuv tau pom tij laug Yeej Tsim tus tub muab nws cov duab coj los tso tso no ces yav tag los wb tau pab pab tij laug Yeej Tsim thiab wb kuj tau txhawb txhawb nqa nws ces nws kuj hlub hlub wb kawg nkaus, nws thiaj tau muab cov duab coj los tso. Thiab nws thiaj li tau muab cov duab coj los hais hais no ces kuv pom muaj plaub tug nkaus na, kuv pom muaj plaub tug, kuv yuav tsis tuav npe tab sis muaj ib tug niam laus na yom, nws tau hais tias tej zaum kuv thov txim ua koj niam laus thiab, tej zaum koj tsis paub txog ces koj kuj hais tias koj pom tus tub no muab cov duab no txiav coj los tso li no thiab los coj los cem li no, nws tsis yog qhov zoo thiab lam tau lam ua xwb, tus ntxhais no tsis tau txhaum no. Yus qhia rau nej hais tias tos tij laug Yeej Tsim tus tub hais li ntawd los yeej yog lawm na. Tus neeg ntawm no kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias nws yeej tsis yog neeg tiag. Peb ua niam tsev nyob tej zaum kuv xav hais tias nej leej twg coj tau zoo los tej zaum tsuas npaum li kuv, ho yog ib yam los yog nej coj tau zoo tshaj ces qhov no yog nej teeb meem. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias tus poj niam no tos tij laug Yeej Tsim tus tub nws tau hais li ntawd los tus poj niam no nws tsis yog neeg yug, nws yeej yog dev yug tiag. Kuv qhia rau nej hais tias thaum ob tug sib tham ne yom, thaum ob tug sib tham, kuv twb mus ntsib nws ncaj qha, kuv mus yuav tau ib pluag mov tag 700 rau nws noj na. Tau nws noj kuv mus hais nws ncaj ncaj, nws tseem dag kuv xa nws mus ti nkaus pem nws lub tsev mus tag li yog 5 xuab moos na. Kuv mus thov nws, kuv mus hais rau nws hais tias nws tsis muaj me nyuam, kuv muaj plaub tug me nyuam, kuv thov nws tso kuv tus txiv tsev rau kuv. Nws yuav nyiaj li cas kuv mam li muab rau nws. Kuv mus thov nws, kuv yuav zaub yuav mov rau nws noj tag, kuv muab nws xa mus ti nkaus pem tsev, kuv rov qab los txog nram ib ntog kev xwb, nws twb hu xov tooj rau tij laug Tsheej Muas hais tias nws noj tshuaj nws yuav luag tuag lawm no ces nws tias yog tij laug Tsheej Muas tsis rov qab Nyob zoo, kuv twb xav tias kuv tsis yuav teb koj no yom, kuv xav kuv tsis yuav teb koj tab sis mas koj muab kuv rhuav ntau dhau, muaj tsis muaj los koj kwv hais li lawm. Koj rhuav kuv plaub tsib zaj video tsis tas li ntawd los tsis txaus koj siab, koj tseem mus dag rau tom Facebook yom. Ces hnub no kuv qhia rau koj na, koj tias koj zoo cas thaum koj tsis tau nrauj koj tus txiv na, es koj twb hu mus tham thiab mus thab kuv tus qub txiv thiab na. Kuv tus qub txiv twb qhia kuv tas os. Koj mus hu mus thab nws, koj hu mus tham nws, koj hais rau nws tias koj tus txiv nej lub neej tes, koj tus txiv ruam ruam twb tsis txawj khwv nyiaj, noj koj tes xwb. Nej lub neej muaj li ko los vim yog koj khwv, tsis yog koj tus txiv khwv, koj tus txiv noj koj tes xwb. Yog tias kuv tus qub txiv nws kam yuav koj na, ces koj yuav sib zog khwv kom nej lub neej zoo hlo na. Koj ntxias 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 kuv tus qub txiv li no, tab sis kuv tus qub txiv nws hais tias koj laus zog koj tsis phim nws na es nws thiaj tsis kam tham koj xwb na. Nws twb qhia kuv tas os, kuv tus txiv wb lam sib tso nyias mus nyias los tab wb tsis muaj qhov sib ntxub, muaj dab tsi wb tseem sib hu. Koj nim hais npaum luaj ko, koj nim tias koj mas nim yuav me khaub ncaws me tsheb txhua tsav txhua yam rau kuv, koj nim ntxias kuv, kuv txhob tham koj tus txiv, koj nim ua zoo hais kuv na. Kuv cog kev lus rau koj hais tias kuv ob lub qhov muag na, yeej tsis pom tias koj yuav dab tsi ntawm koj txhais tes cev rau kuv, koj yuav hais li ntawd rau kuv li os. Ces koj yuav mus dag luaj li no. Koj tus txiv thaum wb tseem sib tham, nws yuav ub yuav no me ntsis rau kuv thiab mas, tab sis nws yuav xwb ne, twb tsis yog koj yuav ne. Kuv ob lub qhov muag no twb tsis pom koj yuav kiag koj txhais tes koj cev kiag rau kuv. Koj twb tsis tau ua npaum li qhov koj hais ko rau kuv ne, cas koj yuav mus dag luaj. Tos tias koj tus txiv, koj yog tus neeg dag, koj dag koj tus txiv txhua yam, koj dag koj niam pog txiv yawg no los muaj tiag lauj. Txawm koj cem cem kuv, koj niam cem kuv poj laib poj nrauj, khaus pim, pim khoob pim li ub li no, koj cem cem kuv li no, zaum no thiaj npam kiag koj lawm mog. Thaum koj cem kuv ntawd na kuv thiaj rau koj tias koj txhob cem kuv, tsam hnub twg ces npam koj tau poj nrauj li kuv. No koj niam tias kuv tsis khau pim thiab kuv tsis phem koj, kuv tsis tau poj nrauj li koj no. Ib zaug no tau ua kiag poj nrauj li kuv lawm, cem cem kuv cov poj laib zog tau ua kiag poj laib li kuv lawm. Twb kom txhob cem npam no. Lub sij hawm thaum koj tus txiv nram qhov sib paub na, koj hu xov tooj tuaj cem kuv na, koj twb tsis zoo hais kuv, koj cem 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 kuv cem mob li mob, wb twb tsis tau sib tham ntau, wb nyuam qhuav sib paub me saum Facebook los koj cem kuv rau kuv twb tham koj tus txiv. Koj cem kuv mas cem pim, cem qhov dev kiag xwb, cem mob li mob, kuv tsis txaj qhov koj cov lus thiab. Es kuv thiaj xav tias ces kuv mob diam sim tham soj no kuv thiaj li tham koj tus txiv na. Ces zaum no ces npam kiag khaum kiag lauj, tau ua kiag poj nrauj ib yam kuv lauj. Kuv mas tsuas poj nrauj zaum ib xwb, koj twb ua poj nrauj zaum ob los. Koj niam tias koj twb nrauj txiv koj mam nrog nraug pw nyob nyim tab koj txhob dag, koj tus nraug twb qhia tas. Neb twb pw thiab neb twb sib tham sib deev ua ntej thaum koj tus txiv neb tsis tau sib nrauj sav. Ces cem kuv poj laib, ib zaug no twb txawj ua poj laib twb txawj mus nrog luag tej txiv twb txawj mus nrog laib pw hauv nyob nyim hauv tsev so lawm thiab mus. Twb tias txhob cem peb npam thiab khaum no. Kuv hais rau koj na, koj ntsuas hais lus tshaj tshaj thiab os. Tej lus koj hais dag li dag dag li dag xwb na. Koj niam dag tib ntiaj teb tias koj niam yuav ub yuav no, koj niam tuaj thov kuv plaub tsib zaug. Hu yus lawm, nej paub tias Tsheej Muas tus poj niam no na, nws deev hluas nraug, nws tsis tau nrauj Tsheej Muas nws deev hluas nraug lawm. Ib zaug no ces tib ntiaj teb paub ces nws txaj muag ces nws thiaj los hais npaum ub npaum no li ntawd no. Kuv twb xav tias kuv tsis yuav teb koj no, tab sis mas yog tias koj hais ib ob zaj ces kuv tsis hais, tab sis mas koj hais plaub tsib zaj video tsis txaus koj tseem mus rhuav tom Facebook yom, ces kuv ua tsis tau na, kuv thiaj los teb koj ces txhob xav li cas. Es qhov no tsis yog qhov me xwb, yog tias koj tseem tshaj no thiab ces kuv tseem tshaj no thiab os. Kuv hais rau koj na, yog tias koj tsis xav muaj teeb meem ces koj tseg. Hais tias tso lub tsheb rau nws, es ob tug mam li tsis sib tham lawm. Hnub twg yog ob tug rov qab sib tham no ces ob tug mus qos ob tug cov ntawv rau kuv, tuam yeem sau kom npe li no rau kuv. Ob tug ua li no rau kuv ces kuv ntseeg siab ces kuv rov qab los tsev. Kuv rov qab los txog tsev nej paub tias kuv rov qab los tau ntev cas, los doov ob hnub nkaus xwb na. Tab sis kuv yeej ntseeg tias kuv los txog ntua tsev xwb ces koj yeej sau ntawv tuaj rau kuv tus txiv lawm na. Wb los tau ob hnub tsev xwb nej yeej sib sau ntawv, nej yeej sib teem nej niag qub, tab sis kuv txiv tuag ntig tsis pub kuv tus txiv txav taw xwb, nej yeej sib teem nej qub. Txog ntua rau hnub thib plaub xwb, koj hais tias yog hais tias kuv tus txiv tsev tsis tuaj ntsib koj ces koj yuav mus ua neej sib tw nrog kuv no. Kuv tus txiv tsev tias ua neej sib tw li cas? Ces koj txhob txwm rhuav xwb mas, koj tias koj yuav mus nyob kuav hab ka la ke mus zaub npias rau lawv cov tsev ka ve no na yom. Ces koj mus tham li ces koj tsis pub tham rau kuv no ces koj kom kuv tus txiv tsev nqa xov tooj mus nyob ib qho, es nej sib tham, kuv tsis paub tias nej mus sib tham nej li cas. Hmo ntawd nej sib tham tag ces ua rau kuv tus txiv tsev nws npau taws, kuv muab kuv tus txiv tsev tuav tau ib hmos. Hnub qab ntawd ces koj mus txog ces koj mus thaij koj tej uas koj mus nyob rau tsev ka ve, koj mus pw. Hnub no ces koj kaw xov tooj, hmo no ces, hmo no tsis yog, hnub no ces koj muab xov tooj qhib, hmo no ces koj mus koj lawm tsheej hmo, ces koj muab thaij lawm rau kuv tus txiv tsev saib. Li no ces koj thiaj li ua txog qab tias kuv tus txiv, koj yuav tsum kom kuv tus txiv tsev tuaj ntsib koj xwb. Txawm teem nej sib teem ntsib rau xa la no kuv tsis pub li ces ua ua txog muab kuv tus txiv tsev thiaj li txiav txim siab tias muab kuv nrauj zaum ntawd. Wb sib nrauj ib zaug yog zaum ntawd na, wb sib nrauj zaum ntawd ces kuv tus txiv tsev thiaj li coj cov nyiaj tuaj tso koj na, qhia rau koj hais tias koj tsis txhob hais tias tsis tau tham kuv tus txiv, tsis tau rhuav kuv tus txiv lub neej na yom. Tej no yog neb kaw lus mas kuv yeej hnov tau mas kuv yuav pom qab hais rau tom saum no, tab sis yog neb tsis kaw lus, neb ntse neb sau ntawv ces kuv tsis paub tias